fáidir go dtí an studio Niamh an seo leat rís agus James tá tú go fáil an seo agus James bhí tú gin sin tú níos luúthe faoi podchraoladh agus bhreálamsa podchraoladh a dhéanamh. Mú tú sásta podchraoladh a dhéanamh lom. Cínta. Nis dúirt tú James gur féile podchraoladh hosú faoi tappagar be bhfuil spéis agad ann céird a dhéanamh muide. Well, was an topic a bit go. Kinda topic smalumsa sports. Anbha beidir? Anve, smalumsa fashion. Taistil beidir? Bralum stastel. Tá bailach maithagam le cinál tub spuintúir dhéanamh. Okay. Agus be na táús le smuoinmh má. Tásúlagam dar bogcraoladh. Tá muid chun ceapara an duine dhéanamh de gur gá slisí na hógáil an sin. Yeah, agus tá muid chun ceapara cruthíoch a hógáil. An bór sin tús an fodcraoladh, an slisín bun sin deir an fodcraoladh, agus péad a chuir muid isteach sa leir sin an scéal is tóca. Mar sin, an céad slisín arán, tá méid chun impís na talún na chuir. Conas go gurthamuid tús le podcraoladh. Cé an céad rud, rinne le sagam, má tá tú géirí podcraoladh a hafada. Cé an céad rud a deireann tú, níl clú agam. Well, chun tús a chur a podchraoladh na camas a hen a chur chonáine nach ba. Stoca. Camas rá céimetain agus céadm go lásfuil. Rud éigen nós díagait is mis Niamh, seo James agus fáilte chuig ar podcraoladh. Sin ag díach. Agus so sin an céad físa an podcraoladh. Agus is tóca gur cordún rá, mu tú gur impís na talún nó silbacur ar de ceapara cruthíoch. Mar sin, tá an tús agam, tá muid chun díaghaid rá le gachtainna, mu téanana chur nachna, agus is tóca gur gáúna rá le gachtainna céin topic atá ranathe agan. Cínta. Céirt faoi má leiríonn muid sa fodcraoladh faoi na rudaí is mó a haíon linn. Sin smuoin áha. So, with the get tús go leis, nó gur mis tús leis? Aber sin rís? Gur mis tús leis, nó gur tús leis? Cur tosa tús leis. Gur mis tús leis. Tosa an sanolaí an seo nniu. Cínta. Hai chuirde fáiscí chuig ar podchraoladh nó. Na rudaí is fearr linge. James agus Niamh. Ó, anna bhás, mála an glóir úsáid an túnar tá tú déanamh podcraoladh. Mar sin, sna ceaparí cruthíocha tá agan an seo, na rudaí atá muid ag cur sa leir sin an scéal nó na topicí a bhés á phlé agan is tóca. Mar sin, tá muid chun leirt faoi na rudaí is mó a haíon linn. Céad é an béile is fearr a haíon leat, James? An béile is fearr lomsa. Ceapain go málum ceaparí. Capri. Is málam sa líomháis agus is málam turkey an béile a bhíons agat ag an nolig. Céad é an joch is fearr leat? An doch is fearlum na bainne seachlát. Is brad an bainne seachlát. Céir fuúta? Is bralam sa isce ó bhí rún agam ag tús na bliana, me chun ó bhhad níos mó isce ó, so is bralam sa isce ó, agus is tóca ar an bogcraoladh seo, más rud é gréit tú á dhéanamh gach seachtain détá difriú le bheith leat sa studio, gach seachtain, ag leirt faoin na rudaí is fearr leat, agus an sin ag deir an podcraoladh, an písa deireanach den ceapara cruthíoch. Céir a deireann tú chun sláán ar le gachtainna? Well, tú mus began go a chumre ar a méid a bhí áráing, so deir mus camas buchas lá go a gachtainna a bhí géisiling freisin, so deir mus míad buchas guys as ocht gachrod a bhí mus a bheith géisteachling agus Bé mu a reis go luath? Sinné? Agus bé mu a reis go luath?